dla popularyzacji Remusa na Kaszubach i w Polsce najwięcej zrobił w III Rzeczypospolitej Wojciech Kiedowski. Remus, dokładno rzec i przygody Remusa, to najbardziej znany powieść i w całości książka kasiebskie. Uśły rok był roko i autora Aleksandra Majkłewścigłe. Tej też wiele wkół tego sadzenia opycią się wygłoszenie roku przez wypchłede 70. roczizny śmierci autora, konferencje, konkursy przez irci, jaś poczytanie Remusa w tyle językach. Przelewałem krew za wolność i szczęście braci w sprawiedliwych wojnach. Przecież wiem, że i ty, będąc jeszcze małym chłopcem, rzuciłeś się na Goliata i pokonałeś go. A wiesz, że ja chybiłem z takim Goliatem, tylko ten twój ożył, a mój już pozostał trupem. Sedze płykuso, czyli cesarz sało, rzekłem. I na większy jego ukrypienie przeżegnął jęgłe krzyżan świątyń. Potem je legł do spiku i miał bezpiek przez całą noc. Na tle naszych dwudziestowiecznych wydań Remusa, po polsku i po kaszubsku, francusku i angielsku, szczególnie radosną innowacją jest powstanie tegoż dzieła w języku angielskim, z myślą o Amerykanach, o naszych pobratymcach, potomkach Kaszubów w USA i Kanadzie. Tak tam sedzała śmierć na ławie i klepała niebiwały długo z kłesą. Wezdrała na mnie głąbłycima czarnymi durami w gluconnych licach. Hej, krąck gwałtowny porwał ja w chmurze śniegu i jej nie było. Ale jest i dobry, kto to kłeso klepie za stodą. Wieczora po robece rzekł do mnie Michał. The scythe will not be used to fill our granary, but to fill the cemetery in Lipno. Prawie sparłączenie z Kasiewa Mazawielgo młodą było jednym z najważniejszych wydarzeń w roku. W maju byli u nas, w Żukowie, na konferencji, gdzie symboliczny westu zawiązany jest draźbę. Widzę tym czasu były westywcie, a konferencje wszystko wkół 150. roczizny wysadnictwa Kasiebów w Kanadze. Fejrowanie tego jubileuszy było na początku zilnika, na którym była też delegacja z Zrzeszenia Kasiebsko-Pomareszczigłe. To wydarzenie pokazało, jak bardzo dbadzą Kasiebi w Kanadze u kasiebizną, na język, kulturę, tyś zwaci. Baro ima zane ligi na współpracę, na matyś. Kłym dzonka ma dostrzegamy jeś lepiej, jacie mamy bogactwo kulturowe i że naszym obowiązka jeły nie dbać. To widzą inną przekazele, a Kasiebi spoliścił ekrem wiele pamiątków, platków, książków, dele w dalenku tyś, cile dziesiąt egzemplirów rzecego i przygódów Remusa po anielsku, które na aktualno powstały też w wersjach hiszpańści i włości. Przed cile latama przedolmaczony był na franceści i niemiecki, przez to stywy są znane na całym świecie, a na Kasiebach też. Między innymi dząkaś kołowym teatrum, takim jak ten w Kamieńce Szlachecki. Cześć, Remuskły! Co moja trumba graje? Jojo! Te leżnina słyniu mnuta. Błe grajesz jak prawdziwy mister. To jest taci mały. To jest niełyciały. A ty widzę moja muzyka. Ha, ha, ha. I dobrym ledzą w jedno graje muzyka w sercach. A płyteś te knagły z ty szkłedem. Jene sa, jak to łysrzy mój pun, demie w skóra, ze trzestru właśnie nie wystarczył, a bodze płemie. Dlatego, że ostatni rok był rokiem Majkłewścigłym, tak z moją koleżanką z roboty się zastanawiała, co my tam na ten dzień pokażemy. No to fragment wyimk rzecej przekłady Remusa. Tak co za to wzięła, że napisać taki scenariusz, jak to Remus biutków ostrzemał kostkoma strachem, trudem i nie warto. Jak to łebiecywał królewiance, że przeniosę ją do upragnionego zamku. Odbiór był początkowo taki dosyć trudny. Dziecka do końca nie rozumieli, ale na języku kasiebskim dopowiadaliśmy, co tam chodzi. Nie bój so, pastyszkły, a przenieś mnie yłę przez ta głowu kułeda. Strze na ten ząb,
da ci wielci na procent, co jeden wiek leci, łen wchłedzy na jawa, głęboko z zemi, iż daje na słejkowe bawce. Przezdrze sa na mnie. Jejem za mały i za słaby na taką robotę. Może cides, ciede boda wialdzie jak stolem. Co ta łepłe wiedyś? Itro, bodze za późno. Zapylną so białe mury i wysoci dach, złotu broma, a jeden dłudzi wiek leci minie na siece, nim przemówić bodo młegła. Wiele symboli ci, wiele różnych przekazów, a trzeba wiedzieć, że on był napisany podczas zaborów, trzeba wiedzieć, że Kaszybów nie było, leżało w grobie, nie było Kaszybów i ten remus niósł ta idea, ta skrót muzowy wśród Kaszybów, to pomału tak przenikł przez Kaszybę. Niesie skraur muzdową i przeniki przez Kasiebę, przeniki w rozmaity sposób. Dzonka wiele ledzum, chtarne ta skre nie są. Jak choćby dzonka klerykum Kasiebum z Pelplina, jak łoni fejrowele stole cydzejani. Jak tyś przez wszelajacie książki Kasiebści w tym usoblawie lekcjony, što je słowa błezi, które był uroczysto proklamowany przez biskupów pumerskich diecezji w gromiczniku uścigu roku. Jak tyś przez modze zna, co spiwy coraz chętni po kasiebsku, co ma megleciec na pierwszym finale kasiebskiego idola. Ci na corocznych festiwalach kasiebści spiwa w Lezenie, aby na godowym w Siomydze. Ci jak przez tesące ledzy, co byle nad zesątym zjezdze Kasiebów Wegdińsku i obzirale tam młodło powstający sztatyrę kasiebściego książeca Siontopyłka Wieldzigłe, któren rzekł, że zrzeszonych naj nikt nie złumie. Ciegły baroziecimy na ten nowy rok i następny. Wszyscy w kul wieścią, że ten rok 2009 to będzie rok kryzysowy, ale do Kasiebiso kryzysy nie boją, nie mają strachu. Łecim i wiem, choćby od naszych drachów z Kanady, które pisali mnie w mailu, że choć w kul o tym so głośno, kiedy to łenie jednak przezieleje nie jeden kryzys i myślą, że ich zli nie weznie. Teło wam życia, żeby żaden zli w tym 2009 roku nie wziął, żeby w jedno miele młece do dobry, belny roboty dla Kasiebizny. Razaniecne chwała dziecku, radość niech prowadzi w dziecy, płyjmy z miłotą do przódku, idzie cudka bez półbecy. Razaniecne chwała dziecku, radość niech prowadzi w dziecy, płyjmy z miłotą do przódku, idzie cudka bez półbecy. We stadowce ziedź beściescy, zdrowi niech wam służy lata, wkłaźdim dobroc niech zagłęscy, na wci klepsią przyjmną świata. Razaniecme chwała dziecku, radość niech prowadzi w dziecy, płyjmy z miłotą do przódku,